Spirituality of life. Let us feel spirituality of life. Spirituality of life. Pachi Sunday. Okay, story abwera. Spirituality of life. Wana na mainda bambota wana mpwe tafika kuplata ya maga kundilande kumeneko nyamare mukumwana pamene payo ndi VJ Ken amanga ankwidzinga antiranyakula amanga tawerererona mwina ruzimu kone zimentu kona ine nyamara ameneyu amuyendetsa tibia wela nyomi komasoja khoma akumuganizira kuti yeyu amagonana ndi kamwana kosatha nsiku katsikana kamene zili lamulo agilesti malamulo agula ameneyu waga da komaso malamulo amanena kuti ngati mwanayo ali ndi zaka zosachepera ngati zimenezi sukuyenera kuthira batile ngati mmene amachitira malingana ndi malipoti apolisi akuonetsa kuti yeyu amwanaka anakachita kuphatikizapo yapo kukanyamula kupita nako kunyumba kuti anthu enaso asamakagagade malingana ndi yeyu akuti atamfunsa apolisi mwana ameneyu ali ndi zaka zingati akuti mwana anamuza kuti ali 18 imene ndi age yoti ukhoza umachita da apolisi atamfunsa kodi utalowetsa zimafira kuti ndi 18 kapena 15 mmene mwana yakunenera akuti iye ananena kuti iye ndithu ngati 18 penaso ngati 20 kumene ndikamavire negule wachilendo tawerererona mwine ruzimu kone zimentu kona ine ndipo akuti uyambira lero pita tsogolo mukamavina gule wachilendo muziona ID otherwise ana amenewa akumasuka matupi ana amenewa akuameneka ngati akuluakulu ana amenewa akumaputa dala anthu akuluakulu akuti amoneka ngati tawerererona ndiyeru nyamata ameneyu panekali pano VJ Ken ali behind the bar akuti nyemba mtanda umodzi wa sima ndi nyemba imodzi akulandira madzi pakaboka kang'onong'ono tawerererona panekali pano angomuzunguliritsa mplanta yamo kuti akupita ku khoti Friday ino ikagamule koma malingana ndi zimene akunena apolisi zikuonekera ripoyera kuti machasesi ndi wochepa kuti apulumuke kotero kuti akhala mwina zaka zambirimbiri behind the bar wopanda de monga mmene amachitira ndi kamwana kameneka ziliko mwina tuzimukona zimene tikuona ine ena mmangona ngati ndikokokometsa koma guys stay away from these kids otherwise mukumangidwa munjaridwa kuli yuneko kumalawi anthu akusowa ntchito yewo yokhala yomweyi koma nkhani imeneyi yasangalatsa kwambiri anyamata asungwana aja amathanyula chifukwa choti VJ Ken amakhala pamenepo monga mulangizi wamkulu amanyozaso kwanena anthu amathanyula ziliko anthu ena akuti mwina achitira chiwembu ampanga serapu koma zaka 15 izi no go zone tinene zoona ziliko tawerererona anjara amuyendetsa tibia wela amukwidzinga amanganyakula Okay guys, part 2 ijene ndimene head munga mmene nalonjezera mojer ndaba bandire munjira koma ndiri munjira yonje mafuna bere zijeza ziwiri zitatu za zimene zimobera mu rumanga ndikamayirondoloza nkani head choyamba for me izikuti okay ndiwe beseretu ndoneka nganduka blame mastena jet mastena mwanayo koma ndona ngati pena pake mfana yamazamulera mumulekerera ndonena zimene zifanyani
Okay, number 1, mwana uyu anapita kukagona kwa VJ koyamba pa 7 November. 7 November nayo Friday, which means kuti wavala uniform yake wapita ku school. From there mwana uja osabwereranso. Onet. Then pa 8 ndi pamene mwana uja anabwerera. Ine mukuona kwanga ndimuona ngati kuti mwana wa standard 7 wa zaka 15 ukuti anapita ku school kungambira usiku umene iweyo ngati kholo sungagone. Number 2, mwana uja kungobwera maola ake iweyo ngati kholo sungasekerere ndipo uvuta kwambiri and mwana wa zaka 15 I don't think kuti ndovuta kuti ungampane zoti mpaka nangakululira ora nangagona kuti onet kuti itekeze kuti akunamiza it's easy for you to verify anapita kwanta kuti akuti umuta umupina onet. So zimene zinasiri zinalekeredwa. Then apana za akagona so out pa Saturday wakagona out, Sunday wakagona out, Monday ndo amene mwana uja akuti akusakidwa. 2 days ndekuti kholo limagona nyumba muja mwana uja asakugonamo koma apolisi sakuziwisidwa komanso kusaka sikunayambike za serious up until Monday ndo amene mwana uja akuti akusakidwa. So mwana benga kuti pena pake mwina mwake panali kulekerera bet nditokha kuti ndupanga judge mola kuika and sindofuna ndikazikikepo because I understand kuti also ngati kholo ndi victim in this case komabe ndingoona ngati kuti pali areas amene ndikamaona ene ndikuona ngati kuti she can do better. Kwachiwiri ndikuona mbali ya achimwene angawo mwanayi zaka 15 mwana wa standard 7 ndendu mwazifuzo tamwene ndiye mwana wanga majeza naye jane fa sex jama idea kan hayo jeba ngaruka na itsekulo set means kuti kwina komwene muzijeza uziyeza naye jane guys sunga kambe naye nkhani yose amwene kuti umuzo tamwene speech ya Trump acha kuera jane mumba this sanga zisade alright I can't help but wonder I can't help but wonder. Chachitatu ndingona be kuti mbali imodzi munthu apolisi akakuita anokoza kazvo zimakhala po kuti ngati ndi zako kuti kaya ndi lawyer ungomuuza abe kuti amwene apolisi akundifuna uko kuzaba pamene nkhani yayendera bale wathu aziyepesera mwayi pang'ono chifukwa kuti atapita ku polisi anakavomera milandu yonse ija, which means kuti maloya akuyenera kuyambira popanga convince bwalo la court kuti chani anavomera mwina mokakamizidwa or something like that. Ona zimenezo zimakhala ngati zovuta, so it's best mwina ngomfusa nzako wina wake amwene ndabva ku court ndingapange bwanji onet apa ndafika komano I think chatalikaso kwambiri clip ichi ndichidula tu part 4 kuti noti malize no popo part 4 ingokhala no focused on the real thing